Good morning, students. Listen, today is what? We will learn about the English learning, okay? This is called what? English learning. So this English learning, especially the speaking English and the learning English, this is the different matter. Understood? English learning and English speaking, okay? Sometimes the students from class 1 to 5, from class 1 to 5, your spoken English is, suppose, nwng miya phaphaikha hinwi swngwi mano, tamni sakamo, "Yesterday you coming." Like this, you're always you using, no, like that. Nwng miya phaphaikha hinwi swngwi bo class 1 ni simi 5 jora tei hwnkhe consideration manai without grammar bai bono sai mano. You come yesterday. Abdi bono, baksa khe you coming yesterday. Always you try to make continuous. Understood? Continuous sadi. Mane come hwnkhe coming. Go hwnkhe going, wngya da? You going yesterday, mane nwng miya thangkha. Amo hai kheno 1 ni simi 5 jora khe saphano phunuk ya. Hai phano accurate or actual the real English grammar with the English grammar bai nwng saphuru wngkha abo abtwi wngya. Nwng miya thangkha hwnkha, did you go? Abtwi se. Okay, did you go? Hwnkhe nwng jodi no phaphai hwnkhe did you come? Hwnkhe abo hwnkhe grammatically. Understood? Grammatically class 6 ni simi tai pura upper class khe joto grammatically ma swrwngnai. Understand you? So today's topic is only we should know word, meaning of word. Okay, word mane tamo any kinds of activities or work. Mane je kunu samung tangjaknai obono nwng meaning sai mankha wngkha. Jemon come ni meaning chwng sai mano, go ni meaning bo sai mano, not like that. Write ni meaning bo sai mano, read ni meaning bo sai mano. Hwnkhe tai tamo look ni meaning bo sai mano. Sai mano chwng? Hwnkhe come, hwnkhe coming wngo buphuru wng. Hwnkhe come simi bo ma rwo buphuru wng, obo simi swrwngnai. Boni khe swrwngnai nai di. Tabuk no hwnkhe chwng obo present o use khaijak. Present mane tamo je kunu kok mane tabuk mani kok. Present mane tabuk. Okay. Hwnkhe chwng question swngna nangnai. Je kunu phuru phano nwng question o swkang mukhosto khaidi. Understand? Question o mukhosto khaikhe hwnkhe no, you should get by heart only question. Question o mukhosto khaikhe hwnkhe no nwng answer khaina ri mano. Answer khe yes or no simi se answer. Understand? Nwng tabuk English maya phuru khe yes or no simi simi sai. Okay? Hwnkhe tabuk tamo nwng thathang hwnkhe do you go? Not like that. Hwnkhe chwng oro tabuk koita question khaikha se read bai rwkha. Hwnkhe do you read? Question pai thangkha. Nwng bo pori. Understood? And do you come? Hwnkhe nwng phaphai hinwi swngkha. Omo hwnkhe do you go? Hwnkhe nwng thathang hinwi swngkha. Do you write? Hwnkhe nwng se swi hinwi sakha. Ebong do you look? Hwnkhe nwng na nai hinwi sakha. Wngya diba? Same all of your activities like main verb bai hwnkhe jotono bi khaijaknai. Chwng ah jaga abo sai sleep hwnkhe bo thumani hwnkhe diba, do you sleep hwnkhe nwng thung thangkha. Understand? Do you eat hwnkhe nwng chasa wng thangjaokha. Hwnkhe o style framing of sentence hwnkhe same no tongnai. Understood? Tamno nwng chwng change khainai aro verb simi change khainai. Everybody clear? So, up to this much is what about only present o thangkha. Okay? Only present o thangkha. Tao past o khaina khe tamo nai? Past mane no khe lai thangjaknai no sanai. Understand? Past mane tamo o jaga lai thangjaknai no sanai. Box means lai thangjaknai. Understand? Abo simi sanai khe tamo nai, bo dikhe o do ni jaga o did rinai. Bo dikhe did you read? Or DID. Or bo DID. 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 Not like that. Khna na? Hwnkhe did hinwi ri thangkhe no. Or tamo thangkha nini? Aphuru khe nwng lai thangjak kok thangkha. Agi tongmani do you read? Did you read? Hwnma khe tangkha do you read? Do you read? Hwnma khe nwng bo pori. Hwnkhe did you read hinwi hwnma khe abo khe lai thangjak mani no nwng pori da paikha hwnmani kok wngkha. Understood? Nwng bo pori paikha hwnmani kok wngkha ta bujikha? Nwng jephuru pori tongmani o pori paikha. You are have it clear? And how did you come? This is second time. This is now with go, go with go or with do only finish. Do mean present. Okay, at the time of present tense. Present mane tabuk. Tabuk ni kok sawi khe do bai. Past wngkha khe thangnai, nai thangjak. Abo khe did bai use khaio. Kintu kok khe jotono same no tongnai. Jemon do you go hwnkhe did you go wngkha, aswk se difference. Do you go hwnkhe nwng Thangna da. Do you go hwnkhe nwng thangna paikha. Understand? Hwnkhe will thapai rwphuru khe tamo abo khe future, mane ulni kok. Will you go hwnwi saphuru khe nwng thangna da. Okay, will you write hwnkhe nwng swiya da. Omo se difference, saimankha? Haiphano the sentence frame hwnkhe joto same. You understood? Hwnkhe narok tabuk jotono duijona duijona khaiwi khoroksa hwnkhe translate khainai, tai khoroksa hwnkhe sanai. Mane khoroksa question khainai, question mane do you go? Hwnkhe nwng thangna da? Hwnkhe nwng obono answer ma khainai, nwng thangna da hwnwi Kokborok bai. Hwnkhe je borok tai khoroksa sanai, bo bo taisa amo hai khe question ma khainai, answer ma rwjaknai. You understood now? Okay, let's see. Naigana. This is second time. This is now with go, go with go or with do only finish. Do means present. Okay, at the time of present tense. Present mane tabuk. Tabuk ni kok saphuru khe do bai. Past wngkha khe thangnai, nai thangjak. Abo khe did bai use khaio. Kintu kok khe jotono same no tongnai. Jemon do you go hwnkhe did you go wngkha, aswk se difference. Do you go hwnkhe nwng thangna da. Do you go hwnkhe nwng thangna paikha. Understand? Hwnkhe will thapai rwphuru khe tamo abo khe future, mane ulni kok. Will you go hwnwi saphuru khe nwng thangna da. Okay, will you write hwnkhe nwng swiya da. Omo se difference, saimankha? Haiphano the sentence frame hwnkhe joto same. You understood? Hwnkhe narok tabuk jotono duijona duijona khaiwi khoroksa hwnkhe translate khainai, tai khoroksa hwnkhe sanai. Mane khoroksa question khainai, question mane do you go? Hwnkhe nwng thangna da? Hwnkhe nwng obono answer ma khainai, nwng thangna da hwnwi Kokborok bai. Hwnkhe je borok tai khoroksa